Hæ, velkomin í Eldan Ingo. Ég heit Ingo og er kokkur. Já, ég er ekki alveg kokkur. Ég búið með sveinspróf í kokkinum. Þannig að ég er sveinn. Kláraði sveinsprófi í, já, ég er með hellingsreynslu í kokkinum. Ég syns þetta var, ég var að vinna á Reykjavík Chips sem aðal kokkur og lærði helling þar, sko. Mestmagnis bara að gera franskar, en í kvöld ætli ég að kenna ykkur að gera súkkulaðibitakökur. Það er örugglega eitthvað skemmtilegt. Já, það eru mjög góðar, sko. En hérna, ég ákveð að gera svona intro fyrir þáttinn minn. Þannig að byrja bara núna. Að salta saman öllum tólunum sem maður þarf þegar maður er að gera svona súkkulaðibitakökur. Þetta er ekki flóki, en það er mjög létt að klúra þessu. Við erum ekki það að gerist, en ég ætla að sýna ykkur sem sagt hvernig maður hérna klúra þessu ekki, sko. En já, ég er sem sagt með hérna svona hrærara, til þess að hræra tvo gaffla og tvo hnífa, síðan alltaf disk, bara svona ef þú þarft að setja ykkur það, svo setur það ekki á borðið. Lykilatriðið í að gera sem sagt góðar súkkulaðibitakökur er í rauninni uppskriftin. Það sem ég er að nota allan, það er sykur, ég er líka að nota hveiti. Ég geymi varlega hveiti mitt í plastpoka svo að hérna það verði ekki svona hart og síðan nota ég brúnegg. Shit, ég á bara tvö brúnegg, þannig að hérna ég þarf að köpa fleiri, en það er alltaf lagi. Þetta er alltaf lagi, við gerum bara lítinn skammt núna, þannig að hérna en ég reikna með því að þið þurfum cirka 6 egg. Ég vissi bara ekki að það eru 2 egg í þessu, en hérna allt er góð, gerum bara minni skammt, þannig að herra, já, ég gleymd að nefna þetta aðan, þetta er þess að þetta er hérna svona sleikja, þetta er svona svo við, til þess að taka, við viljum fá sérst allt af skálinni. Þá byrja á því að brjóta nokkur egg. Já, við viljum að setja sérst að egginn í hérna glas, af því að til þess að sjá, þú veist, við glas, við brjótum egginn í glasið svo að kom ekki svona skurn
Nei, eitthvað, það er svona skurður, nei. Svona eggja, eitthvað. Einu sem þetta gera er bara að berja svolítið fast. Berja, þú, ekki allt of fast, máttu ekki berja allt of fast af því annars brýtur þú ekki, bara svona létt. Sjáðu. Ok, annað sko. Góður. Síðan nota ég, nota vanlega bakkan. Ég nýti hann svolítið í að geyma skurninar. Mjög gott. Hann sko, hann erum við. Smá svona, þegar stundum kemur smá í kantan þá bara nota bara puttan, við viljum ekki nýta verkfærin strax sko. Ég meina, veist, er í lagi með eggið? Það þarf að vera í lagi með eggið áður við setjum það í. Ekki ég sé eina skurð sko, eina skurð. Það þarf maður að ná í það sko. Stundum erfitt sko. Við síjum brækið út niður. Sjáðu? Við síjum það bara. Þannig að við fáum enga svona skél. Í hveiti þá geta verið alls konar aðskotahlutir eins og bara þú veist, meina við vitum ekkert hvað þetta er framleitt. Þannig að það er mjög gott að nota hérna svona þetta svona svona gæði. Við notum svona gæði til þess að taka hveitið, hellu hveitinu. Ég setti svona cirka þrjá hérna desilítra. En það var sem bara aðeins, svona bara aðeins yfir. Sjáðu hvernig þetta fyrir, þetta er hreint. Mér finnst gott að setja nokkra gaffla af sykri í hérna, það er bara betra að gera kökunum svolítið svona sætari bara. Þannig að já, mér finnst mjög gott að nota svona cirka sjö gafla af sykri. Gleimt að telja, já, þegar þú gleymir að telja þá seturðu bara svona eins og þér finnst. Það er bara... Ok, þá er ég búin að setja allt í hérna skálan okkar. Núna þurfum við bara að hræða og ég mæla með þið hræðir þetta með samfleytir hreyfingu. Hræðir þetta bara eins bara drullu mikið. Já, þarna skall hurnar í hælum af því að við vorum nærðið búin að gleyma súkkulaðibitunum. Ég er með risa súkkulaðibita. Mér finnst það best sko að fá hérna skrýni lit. Tjekkum hvernig þetta kemur út. Ég stilli ofnin á 150 gráður, set síðan blástur á. Hér er ég að setja kökuna inn í ofnin. Núna eru kökuna tilbúnar, mjög brúnaðar og fallegar. Ingólfur eldar þakkar fyrir sig, vonandi lærðu eitthvað skemmtilegt. Gleðilegt nýtt ár.